Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwambiri kwa achimwene inu amene munabwera apa, mwalankhula mfundo zomvetsetseka bwino, kusonyeza kuti zinthu sata. Mtsikana uja ali ku mtsikana uja walankhula mwanzeru kwambiri. Mtsikana uja walankhula mwanzeru osaopa. Inu mukafuna kulankhula chinthu, mukafuna kulankhula chinthu, muyenera kukhala anthu onena chilungamo. Sikuti mabwana akabwera kuno, kandi president, nduna, vice president, MP, kansala, kumangoyamikira zinthu zovutazo, kupanga manyazi kuti tikalankhula ukhala ngati mwano. Ayi, zimene zikuvuta kuno kumalankhula. Ukapita kuchipatala ndikukakufunsa kuti amabwera, chokuvuta ndi chani, iwe kupanga manyazi kuti unene uli andikanena kuti ndili chotupa apa, mmene ndikuonekera muno zichitisa manyazi. Mukudwala chani? Mutu. Mukudwala chani? Mutu. Pomwe iwe uli chotupa apapa, uchira? Ayi. Zimene wayankhula mlongo wangayo ndizonena kuti kunoko muli ndi vuto loti atsogoleri mukayika pa mpando samabwera. Ndiye mawu amene mwamva kunoko, akakuyikani pa mpando muzigwira ntchito zimene anthu akutumani. Komanso china choyipa chimene kuno, Odya Zake Alibe Mulandu tachichosa. Akuluakulu, sindikufuna akuluakulu muchipani kuti ukatumiza zinthu, akuluakulu achipani apa kuyamba kugawana pofika kwanu ziduswa. Iyayi, pakabwera zinthu zoti m'midzi, ndilankhulenso mopempha mafumu, lembani anthu ovutika athandizidwe, basi kumwe abale ako okhaokha. Tiyesese kuna kuti tikondane wina ndi mzake. Timaona a CCAP, Asilamu, Akatolika pamaliro amakhala limodzi. Zitakutheka kuti wa CCAP akupita ku chalichi, ndikumpeza wa Seventh Day nayenso apita ku chalichi, ndikumtenga, samanena kuti a uyu wa chalichi chakuti. Pamaliro sasankhana, chimodzimodzi. Koma ifeyo andale kubwera mpira, mipira ikabwera kunoko, ayi, ifetu Odya Zake inu, iyayi, iyayi. Wa MCP amenye nawo mpirawo, wa DPP amenye nawo mpirawo, aliyense, chifukwa Odya Zake Alibe Mulandu iyang'anira, sisankha aliyense wa chipani china chilichonse, chifukwa chonse ndi Amalawi. Kuti ziyende, mayi Mwenda, bridge mwalankhulayo, mayi Mwenda, muzizafunsa mafunso, chifukwa boma CDF, ndalama za CDF zinakwera 200 million. 200 million ni ndalama zambiri. Ndiye muzizafunsa kuti mwalandira 200 million, mutisonyeze ku 200 million chaka chimenechi mwapangira chani. Sibwino kuti 200 million yabwera, iyo basi kupangana ndi macontractor, a mudulise izi, mudulise izi, ndalama tigawane. Amalawi zimene sakufuna. Tikufuna 200 million ikabwera, mukonzesere misewu ing'onoing'ono, komanso Ma bridge ngati amenewo, bridge ngati imeneyo simunayenera kukamba pano kuti kuli bridge uku, kuli bridge uku, ayi. Boma lakhala likupereka ndalama ma 200 million. Zimenezo muzafunsa a MP anu, mmene walankhulira mulongo wangayo apo, mmene alankhulira chimwene apo, mmene alankhulira bambo aja, kunena kuti ndi mayi kumalankhula, chifukwa mukapanda kumalankhula anthu ena samaopatu, amanguti a basi, anthu awawa basi titakuwaseweresa. No, azidziwa kuti you can hold them accountable. Ndalama zathu zili kuti? Boma likamapereka ndalama through CDF, ndalama zimene si za MP, si za kansala, ndi za anthu akumuzi. Ndiye kufunsa ndalama zathu zili kuti sikuononga. Kuti zikhale choncho, inu yonso muzikhala amphamvu, osati wina akafunsa, "Eh, umakafunsa bwanji? Mwina ndi mwano." Ayi, onse amene alankhula apa ndi mwano umene uchangati ndi mwano, ayi. Ndiye Madam Mwenda, amene mukubwera ku Mzuzu, zimene alankhula anthu awawa mwazimva, muzilembe. Pobwera kuno mpangise msonkhano, ndiye mwayankhe chimodzimodzi kuti munanena izi, yankho ndilakuti, munanena izi, yankho ndilakuti. Ana sukulu azipita ku sukulu, ana sukulu azipita ku sukulu. Ndathokoza mafumu athu, ndathokoza mayi Mwenda ndi azimayi nonse amene mabwera. Tikupitirira, tikumayenda m'midzi, si mtawuni mokha. Lero ndikuyenda m'midzi kuti tikumane ndi anthu m'midzi amene mukhalamo. Ndiye Mulungu akudalitseni. Koma nyimbo ya Chitonga imodzi tiyimvere kuno, ndikutali eti? Eh, tiyimvere nyimbo ya Chitonga imodzi. Kamvota ndise, tikamvota ndise. Koma kwambiri ma viewers nonse, kuno ndi kuchombe, katikati chakuvizala uko vacation, katikati. Bwana. Abwera kuno kuzapanga mausosoko katikati m'midzi, ndikumene tili kunoko. Chokani panonso pamene timayamba Saluti ya mafuta kwa bwana pana imene tilili pano ndi whistle stop Tipereke kati saluti ya mafuta kwa president wetu la RC. Tipereke saluti ya mafuta kwa president wetu la RC. Kasimakuya, Yaitakonda! kasimakuya, Yaitakonda! sakanipo na wausi. Elele atoto ausi tunelema wana wao. Leuchi utasunani auti kasinga chidachitwa kuonga auti. Tuwaonge wausi. Sonkhani, sonkhani, ana sonkhani, tipereke mpata, tipereke mpata pamene Vice President wa dziko la Malawi Dr. Michael Usi akusanzikana ndi mafumu amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu. Zinali zinthu zamtokapita pano pachombe kulandira Vice President wa dziko la Malawi komanso President wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu. Gulu amene wangotha kumenewo timautcha kuti school band. Mukamapita President moya kuti mudziwe ndi school band. Lero lino adali pano pachombe chinthu cha mtengo wapatali koposa Vice President kapenanso President. Imene tamalizira whistle stop pano pa Chombe School Ground. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.